room, give me fire, give me reason, take me higher, see the champions, take the field down, unify us, make us feel proud, in the streets are... El gran día había llegado. La fiesta más grande del mundial estaría por comenzar. Para cerrar con broche de oro, un mes de alegrías, emociones y sentimientos encontrados. La ceremonia de clausura inició con Shakira. La colombiana y su Waka Waka hicieron bailar a los 85,000 asistentes al Soccer City. Pero la emoción llegó cuando Nelson Mandela apareció en la cancha, uno de los principales promotores de la Copa del Mundo en Sudáfrica. Pero las estrellas no solo se quedarían en la cancha, pues apoyando al campeón, vimos llegar a Rafa Nadal y minutos después, desde los palcos, la realeza española conformada por la reina y los príncipes de Asturias. En este mismo palco, los príncipes de Holanda se encontraban apoyando a su selección. Comenzó la contienda final y Leticia y Felipe no perdían detalle alguno. Finalmente llegó el momento y los españoles eran campeones. Y con esta gran fiesta damos por terminada la Copa del Mundo Sudáfrica 2010. Nos vemos en 4 años más en Brasil. Con imágenes de Santiago Arriaga, reportó para ustedes Antonella Michelena, enviados especiales TV Azteca Noreste. Give me reason, take me higher, see the champions, take the field down, unify us, make us feel proud, in the streets our heads are lifting, as we